Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi nahmidahu wa naskurahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu summa salatu wa salamu ala asrafil mursalin Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Badi muslimolu, badi mokendolu, badi lamoyirla nyumalu, ngali be konton kali tentu kali jayi, ngala tentu ka jayi mansomen folo sawa ta ka fan tentu ka fan jayi, jannin tentur lal ka tentu. Kasal kila nyumama sallallahu alayhi wa sallam, kila men atalefisiyata alala dafe umume beti. Watambirin kola Sir Yaqub Forum ngali be konton. Kabirin Forum 1 fokatabula Forum 8 kan. Diaspora Yaqub ngali konton. Nganna kafo mogol konton kombo banko kan kalbe konton muslimiya konton dirola. Mandin kaba kafo mogol ngali konton. Kabirin Forum 1 katabula Forum 4. University of London Bunto ngali konton. Bay Muhammad Cham la kafo mogol kalibe konton. Wokola ngambadi muslimol mume be konton dunia ton kon nano mume betu. Alibadima Yaqub Sise wala muruntanan aliyan koten wala dati mtumbe men kono na telemu Al-Qur'an fasaroti. Bi talata lumbala September karo atilimuang anin killing 2021. Insha Allahu kunung lotanung surat Baqara ala aya keme aya tannani anin killing. Mbena wulila woto insha Allah. Sayaqulu sufaha'u adobato jahilol be digamula minan nasi kaba mogoli kono mana yahudolu to anin musrikinol ma wallahum eko kilala kola diyo manke fenti maana Baitul Maqdis la tembo men aya nyatiling kabala wa alhalo mambe yahudol made e koma wallahum kilala nyin kola diyo nyin an qiblatihim kabo tilibola ala nyatilindula ala ka nyatilindun damen allati kanu alaiha kila tartanu aka nyatilin ke dame ala salawatola eko sayin afele silang anata nyatilin kabalela andung atartanung maka aka nyatilin Baitul Maqdis lala saya yo tuje aga kabale kala nyatilin dingirati bara aga tara yahudol mawolon kafoko wa alhalo nyinde min akbaril ghaibi kumanaran kele kibarolum wolum alati wal ghayamara la wanyande kole kela fayen ko lillahi almasriqu tilibo mu ala taala mansole tati wal maghribu tiliji go ma satalla la tati tilibo tiliji ala la tama betide yahdi man satalla si jon sotonde kandola yasha'u alafta ka jon men kandandi hidayatahu wala kandola asalondi ila sirati taran silo kan mustaqim silo men ala betilinding mustaqimi silo men betilinding la iwadalaha jengeta silo nyina mumeke wakazalika be wanyare ma zalnakum
ja'alnakum manzatalla ko ngakero keyen ngakero kaliyen kila mantolu ummatan ngalke mantolu ti wastan mantobe suwandirinti mantobe kerkerlinguti mantobe manto fisiyaringoti litakunu nyin kamal sike sohada sedoti alannasi kila riya modol may ni la mogol tema wato me la mol be balanne bul yawmal qiyamah kafo ke la mogol man kila riya sindima wa yakuna ar-rasulu kila muhammad fanan sike sallallahu alaihi wa sallam sahidan sedeti alaikum katar ya talikan yawmal qiyamah lolu ngoni wasita man satalla sikinatin diro ke man tol mume bere ni la kila riya molu ala siyenyi nin kafo ayatara na kilale sindiro kalimale bang man limani yata walsi toñante yandiro ke safo ko toñalam mel kafir yata walsi nakarlo ke isafo telman kilaje kila man fen sindi telma wa yaqulu llahu lahum man satalla sidali ya safe ko munatin natal man limani yanun wato men na kilalu natali kan fayaquluna kafirul safe ya rabbana marigo maja ana min nadhirin sewandir la silandir la man nantal kande maja ana nadhirin silandir la man nantal kan fayoti bi anbiyaihim ala sila annabiyumul samanan fayaqulu llahu lahum isaje la kilare amul safa yako alam tabliqu altala man so sida la safa yako alam tabliqu umamikum risalati falman nakila sindi alman toluma bangali kimeli kam falman nakila sindi mabang fayaquluna kilare amul safa ya rabbana marigo qad balaqna ma arsaltana yanki men nga sindi ya nyamale de falam yu'minu nyumol mal liman yala dorong fayaqulu llahu lahu ala taala man so sidali katar wakilali wa huwa alam bihim ala la dumbelon nin katambi wolula man satalla sidala safe ko man yashhadu lakum jon satale sede yano kale kilari anyi sindile fayaquluna ummatu muhammadu sallallahu alaihi wa sallama isafo ko kilaba muhammadu amantol mun sedol leti fayuti bihim mazatalla sanatin diroke kila muhammadu mantolula fayaqulu llahu ala taala manso sidaliyen atashaduna anna ar-rasula ballaghta risalati li umamihim fakafaru bihim falbe sede ala nyinnale kon nanyin kilari amol yenna kilari ya sindi mantol malaba inata kafiri ya kabala wala fayaquluna na'am kila mantol saf an hankai tonyalem nyin kila kari ala kilari ya sindi ala mogol male balanta nasahadu bi zalika antal sede yari wala fataqulu al umam ومن تفلول سافا كيف يسهدون علينا أتلبك سيديان ولن تلك كوتو ناديلي كاتا تلمو متأخرين أن ندل تامبرين كولا لا تلنا تاتل سيمو فونون تلك كوتو فيقولون يا ربنا إسافا يماريغو ندل ماريغو على أكبرنا رسولنا بذلك في كتابنا ala taala man solagantele kibaru ala kitabo la gamen jigindi katari ala kila kan sallallahu alaihi wasallam wa kammala ni waketa da men dorong kila man tol su sede ya nyim man to dolula wala tina masatalla ko ngakila man tol ke man tol be tema kundan ko to wala man tol be suwandi ngoti ke kerker ke suwandi ke tammin ni annabi nyim man to dol la mel sawata de wol be yeta kila mantol labanta ka sede yaro ke melu tambita ini la mogolu la tanyadile leta kono nyin kam malse ke so hada sedeti ala nasi mogolu kan wa yakuna ar-rasulu kila sike sahidan sedeti alaikum kataratal kan wa ma za'alna
man satalla ko man kero ke kiblatan ñatilindula la allati kunta alayha eda kila tartanu ke ñatilinda men niyaje nga ñatilindi ngirañin nga falin dalilole be jede wo ñatilindula men nga falindiro kala sila illa ni na alama fonsilondiro ke man moolulay kono la jon kilimo yattabi urrasula men be bulan nomaro kela katara kila la fonsi wo moolu suute kono la kaatu dol be kono la yahudol lom woluti tembo men na ñaatili ngunata bo baytul maqdis febe ta kam fala baytana sonna bala la dino kono mimman kaba mogol la yanqalibu mel be kola diyo kela la aqibayhi e komo kan kafiriya sababu kammala ibajala wo dol be balanna ala taala man sola yamarola le walta sonna ka yamaro ñim bulannoma de wolbe balanna wolalde wa in kanate nin ayatara ñatilindula ñin keta la kabiratan kugolenti alkan wo satara alla sirikantu yala yo sabude katu wonte keno la kugolenti illa ala alladhina wonte kela albul kutugolenti de illa ala alladhina famogol kan hadallahu ala taala man so amerikan dande ate kelol bul kugolenti wama kana allahu man satalla manke liyudi'a imanakum fasallo wa salido nyin tinya liyudi'a imanakum aliyar nyatilingo menke katara baitul maqdis la farlo mil salwo kono o barajo be sabatirin ala taala man soto barajo tinyala de alqur'anu lakadiyamu wanyama hina da tafsir alqur'anu bil qur'anu iba fala man satalla ante man soti men na sallay limani ya yebebe barahani akadiyamu salol la jang wato men na ñatilindula be kerin nun kabama baitul maqdis ma fangala inna allaha man satalla bin nasi hadamade mu'minoli yen la ra'ufu nema foga mari gole mati wal yen rahimu hina la ba ala qad nara man satalla ko ngajero kele taqalluba wajhika kila wato men ne be kulmo sikandila kenya sikande fi sama ikata sansanto ma fangala katar la moyro ke kayamaro la men menale kam falanu walle annaka me ñatilindula dile la qiblatan ñatilindula la mbe ñatilindi la qiblatan ñatilindi ngira la tarda hayta kila fanga be damen kanula wala mu alikabati mbe jele kele ñatilindula te fa walla wadhika kile si ñatilin satra masjidil harami alikabo ma fanga la salwato la wa haysuma dawada kuntum nal tartaje fa wallu wuduhakum al sali ñatili alla salwato la satrahu alikaba ma fanga la wa innal ladina mawal malyala utul kitaba na kitabo londo dilala ya'lamuna annahu wal balon nale ka fa ko ñatilin dula qabala ala haqqu wala mutonya sabatirin de min rabbihim kabay mari gobata wama allahu man satalla manke bi khafilin nasi turuke bi khafilin nasi ñina amma fengala ya'maluna algamen bara allo salwato li konto alaman ñinela de farla sal konti jallamu alaman ñinala man satalla bal jola be bara jolal wala ina atita alladhina wallahi ngan kali ni nganati ndiro ke mogolu kan otol kitaba nga kitabo di melula bi kulli ayatin nakaba kolula ma tabi'u imaji muhammad etel da sonna kabala nomaro ke kiblata ka ila yin ñatilindula dola natalum alikabati wama anta ni mogol dum manke bi tabi'i qiblatahum ni si tamagi ñinna ko koyɓe limani yalala immay fanal be ñatilin katara wo ñatilin dingirala de en tawa kela mumeke annun kile ta fana ni mantolu ta murna silan koten kal ñatilin alikabala wama ba'duhum ñin do kili kono la do ta sotla men ngalon ko
bitabi qiblata badin ndo sa ñatilin do la ñatilin dula la yahudi lin nasaralu wala in tabata ahwaahum kila mantolu ni yebulan no maroke nasaral la ni diyala an yahudolu min badi ma fen kola ja kaminal ilimi kila ria londo narin kole kannatal qur'an bati innaka kila ni mantolu yo ke satare mantolu izan wakero tambirin kola la min az-zalimina ibe problemo sotla lebe kele fantoro barlatle de alladhina mawal milyalanko atainahumul kitaba nga kitabo londo dila yarifunahu be sutero kerin kila muhammad la kama ko nyamen na yarifuna abnaahum ko ke dinke wulurin li sute nyamen na wa inna fariqan jamaba minhum nyumol kono la yaqtumuna alhaqa wal katto nyanu na talamu kila man kutoti wa kuma ya tare telu ya lamune fangali bolondin ko ibe londiro kerin kafe be men kanten alhaqa wala mutonya te mirabbika kaboy marigo bata fala takunanna jagsedi kila imantol kana ke minal mumtarina ni sike sikalati de imantol kana sikka qur'ano nyinto jagsedi nyin komen alfaluka ala wanyalema wolom nyinti fala takunanna kila ni mantol kana ke minal mumtarina nal sisikka kuluba fangamu walati wala kolle be hatin ñatilindula wa ñatilindula huwa mawalliha ite ñatilinda men na kila sallallahu alaihi wasallam salo kono fastabiqu afoy man toli alño sawa ño yaro kala khairati man satalla bato kande aina ma takunu hal tarta dawo da yati bi kumullahu zamia ala salibi kaf ñoma yawmal qiyamah lolungo hadamadin kiliwo kilibe dawoda ifata dawoda bebe ben lakira wala sabulon nal ko hadamadin ana bala jato bala yetti woti kunti bala jato bala kabirin ngoreng lambang tiyo lamu bang ya fay duniya dawoda ni yawmal qiyamah lolungo sita abe ka bayindiro ke bala jato la bota bala jato men balala fa idha dhikum ala kon sinal be jogo bi amalikum alla kebarolla inna allaha kunara fil mansa ala kulli shay'in qadir ala taala man so ko aparta kala yono le de kor kunte alala ala man kor fenna buka kor fenna ala parta fen kala aka wake no le de wa min aiso da wada karata ni da kila muhammadu bata kafurinye man toluma wana tana ke da wada telefonde da silan kafuri iman tolukan fa walla wadhika alisal nyatilin satral masjidil harami alikaba ma fangala hanni man tara madina kono hanni man tara maka kono ete madina kono ibe dawo da si nyatilin alikabo be damen wa innahu alikaba nyatilin o alhaqu wala muto nyati min rabbika kabo mari gobata wa mallahu man satalla manke bi ghafilin nasinyina imma nasituru ke amma fengala ta'maluna aliyamin folo sali alla nyatilin wala katara baitul maqdisi ta'maluna alika min bara alantanyina lalade ta'maluna hanna alla tamasilo kan alla salwato lanal kan nyatilin kabala alsal nyatilin kabala alla barajo nyimbe sabatiri ala taala man soyale wa min haythu dawada kharajtani funtita fa walla wadhe kaysi nyatilin satral masjidil harami alkaba ma fangala wa isuma kuntum altarta dawada fa wallu wujuhakum alsinyatilin dula ke satrahu alkabala qarralahu litaqidan ala taala man soye nyin kuman sayin kan pour nyin kama ka bambandi li alla yakunu khudzatu nyin kama dalila kanata na soto lojuru fo kantana ke linna sadamadin kiliyen alaikum katarali kan nyo saba kantana na nyatilin dulala ke nyato ne man satalla mala bambanten kala jaten sambi mogol be nyo saba kan melge nyatilin ten walla le salomu tata hani melge nyatilin janna walla le salomu tata sambi nyo saba be keren duniya kono bare mogol si nyo saba ko be la fo kafa ko men nyatilin kabala manya nyatilin al kabola hani kambe ngo to la de
illa alladhina mawli men yalon zalamu yefantoro bara men hom katara ni yahuda ni nasara li konola fala taksawhum alkana silan wolnya waqsawni alsilan taala man so damma nyaade wala timma ni'matiya menna nemo timmandila alaykum katara likambi hidayatin kandola benna nemo timmandila lele nyin kamma ko alsalla dino fahamuno nyame wala lakum adobata telo tahtaduna alsikanda katara tonya kan kama konya menna arsalna ngakila riyaro kifikum alkonola rasulan kilala minkum kabal fangal jato kono natal kila muhammad sallallahu alaihi wasallam yetilu kila saka kila be karandiro ke ka wato mumebe alaikum katara alikan ayatina na alquran ayola wa yuzakikum abal sen yandila kalbondi sirkantu ya baro kan shiriko baro kila kalsen yandi wato mume bela kalbondi wakan wa ya'lamu ma kalilon din dali kitabola natal qur'anoti wal hikmata nin kito wala mulonde munafan londe barkaringoti wa ya'lamukum asali londe ni ma fengala lam takunu alitum mankeno talamuna almamellon jannin qur'ano kana fazkuruni alintaman satalla fin kon aliyententu bisalati wa tasbihi salolani subhanallahi fola azkoro kom fanan salla ko kenya kacca fanan salla ko kenya kacca kataran na malaikol yen ni ka ala fin kon ika ala jayi etamu ala batulati ala to fin kon dorong ibe ala to fin kon na watu wati ala taala man so kele ko kacca malaikol yele de abe wonyala ma walatinna hadama dingo dol beje malaikata sanga santo melima woli long hani hadama dingo dol be hadama dili kono sanga santo malaikol mume be ye woli lon de hadama dingo ma dama yekoto tandiro ke katara jama kono ala taala man so tola ala taala man so si yete jongo fanan asi togo gangu malaikol kono ni sutiyata alala katara sibiro kontola man satalla se sutiyela non kon kato kontola wa fi hadis anata hadisoto inna allaha ko man satalla idha ahabba abdan nin ala ye jong min kanu banko kan nada jibrila isa ya taala man so se na jibril kumandi inni ndama satalla ahabbu fulana jibril ngakari kanu lede fa ahabbahu wa kanu fa yehebo jibril senna jibril fanan si marigi kanu asi tolo ngaye bodula lo ngaye sabate dingira long soma yunade fi samai senna jibril sina kiliro ke sanga santo inna allaha yuhibbu fulana ala ko kankare kunda kari ala ko aya kanule fa uhibbuhu alfana la katali ya kanu fa yuhibbuhu ahlus samai sandun kewol mume be si mari kanu wakola jibril sinana ji kana banko fanan kan asiganguro ke banko kan karisa kan kar kunda kari ala ko aya kanule da fe ngol sakata de ale kari kanu man satalla ka aya kanule wala kamala o mosifa duniya be si kanu meyelong memmelong asi kanu meyeje memmeje asi kanu kano botanan ala fangaleya kana malaikolu kan ala lo jonyuma sifalu malaika bukatar sansanto memme tolong malaiko mu mebe ke tolon ne kome mo faraman sering mol ka tolo nyamen malaikol ke to sute wonyala ma sansanto waskoro le yal taala man so kalina nemo tentu wala takfuruni yal kana kafiriyamma ya ayyuhalladhina atal madina qulu amanu mel limani hatamba tellamade astainu alide mari nyinin ke bi saburi sabarola ala taala man so bato kan hani albalawo ye tarje ku ye tar albato ku kono sabariya kan jangarola sabariya kan jalagirola sabariya kan kuma kan ala sabariya kan madama ba ke kan ala dan malakan wa salata ne farla salola inna allaha ma satalla ma sabirina ala kontanin sabar lallem de ala kombe kafurin sabar lallema de man satalla kontanin sabar lallemu
hadama dungu sakata ba kay ke sabar lati yalon sabaro atamu kubalati yawmal qiyama kila ko sallallahu alayhi wa sallama akoy si hadama dungu dolje arjanno kono ye kampangli soto hatara mo wolbe lorin sama birato ibe tila arjanno kono ning idam panglula malaikol siñi nin kay safay ko fo ayatara tel man koro soje bang isafo hani ntel nyaman koro soje sirat salodung isafo nga sirat saloto mo ile bar maje de man tambi sirat lamu meke malaikol safo yatal dum mu hadama din sifallati is malaikol jabi safo en ko ndel mo sabar lalati duniya balwo kono ku kansi kuno ku menton ka sabari alakamma ku kansi kuno ku mento nka sabariya kan alakamma amanke sabaro mu nyinti yeta yeku kata fe korta o ko layna sabari wonta de o manke sabaroti ku dimindingi ye kela ya muta alakamma ku yele kan doron ya muta masatalla ka ye sabari kana koto kala de wala mu sabaroti wala taqulu alkana fole man mogolien alkana mogol makuma melialon ko yuqtalu ya mogol melifa fi sabilillahi ala taala man sola dino silokan amwatun kol mufurelleti de bali hani wa kuma kan tuje wa mogolu ahya'u walbe balur ne niyol be kunol ko sokono kunol ni niyol kati arjanno gadino lito dawa dayni sidunje niyol be balurun kunol ko sotole walakin bar do la tas orona talma wolon alala jonyuma bebe wonyalema ndal sidan no da men doro wala mu kar kunda kar sa fatuta ale taliya bade woto ye jela hadama den dole be je kullo bala bol ning ala tema de dol ning ala tema sutiyata baki hadama den dol ning ala sutiyata de te kanya nyoyano la ya may dawo dam be kilindoron ku fulale banoma amari be dole hasdiya kan imma be dole finar ka be dole telin kan lahi wala na bolo wanna ko manzatalla ko be jarabindiro kala labi sey infenna kali jube de fali amira mbal tulo wonyal man tali tulo wonyama de mbal jarabindilal kali examen kali jube katun ka kulali kan me yalon ko mbe kiskisiro kala wala kal jube wala fo ayatara wodun alba mutala alamale bang imma falta mutala alama minal khawfi mbeslan golen la kan jawolu nya silanya bitilo kono saade madin dol tarambe tembo men kono teng doli bi wol buka hani kela ikijobe farla dorong ibe slandi masibo la wato mumepe dolbe kele dale to dolbe dingirate mantara hanyiring ni yaje wulita somanda is ala tentu inin ki jabu kela mume ke nin ki jafaro doron wazo imbe konko golen lala doli kan isatara mbetembo men to ten hadama ding dolu dunia fanota de dole be jembe tembo men to ten hani jiyo fanga me ba minna ima soto surtout to man kuma domoro dole be domoro fayla dole ma soto be men domala dole tabe kanyandi ngema dole man sotoro kala fereng wana qsim mina na so fanan kelaliyen min al amwali alla na fulol kono isaje na fulu babe mo bulu bi sinin ayta ke fuwar bati na man ke limani ya jonti akoy yen dabarle yen dankale yanyin ninyene kenna wala tinnam fuwar yata wala anfus mbal jarabi dala fanan saya fanan na karola de isaje nsi kuran golen lalu kan nsi tere saya lalu kan nsi badin saya lalu kan nsi wulula saya lalu kan nsi nyolon saya lalu kan watini watila eta hadama dingu be jikirin dame saje ngawo mari tebulu hanin kabimbe jube lebe jiko murun la jonkan muronde ala kan wa samarati alla sana fe on fana alla yire dingolu sandol si soto
Allah sene feŋol te barakala Allah yirol sifiri damen doro firol be jolong ñim fanan mbaalu juube la wala faal bo fanan fala bang hada mading le yo kala bang fal be sabar la kan falte sabar la kan waba sere sabirina kila se sabar la li sewandi ñin albala be la melukan iba mutala alama ibe sonna kan ibe alajayila kan isale le saya kolambe dunar jannale de alladhina mawal mel yalon ko iza asabatuhum musibatun nin albala kulate kan imma tora yalate kan imma gija faralate kan imma kasara late kan imma dewun kulate kan e kana mune fo wo laren kole telu kan isina kuwa mume be murundi min tole kalu e saje safako inna ntalude lillahi mbebe ala taala man sola marole kono la saje su kuwa murundi min tole wala mnyinti ko inna lillahi ntalbebe ala taala man sola marole kono mbebe alale yen mbebe alale jang alale yen mume beda adu mbebe na murun nata man satallale kan kafre limani ya nyin kan muslimo nin ku ketela kija fara kuto sangole ketabang masiba kule ketabang kija fara kule ketela bang isafa ko inna lillahi wa inna ilayhi radiuna qalu isafa ko inna lillahi mbebe alala marole kono wa inna ilayhi radiuna mbebe murun nakatala taala man sole kande fil akhirati lakira sagan watola فإذا ذينا على سبي جويل كبار ولا وفي حديثي أنا تا حديثه أن مصباح النبي صلى الله عليه وسلم كلا محمد صلى الله عليه وسلم لندو سرطان كلا على كانديو على صندلو كلا على صندلو أدبنتا فقالت عائشة عائشة كو كابرين صندلو دبنتا دامن درون o sondolo ñin duben nin kola na isa ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ya ñenen kay ko munat ne ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun akonin fe ya hadama ding soto mi ala masibolem isa fo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rawahu abu daud imam abu daud ya filla wa nyama amanke ko saya dam may ka fo la inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ani nin kula te ka muslimo me ye niyo dewun kula dore saji safo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wala ka ala taala man soko mo nyum malu mel yalo ni dewun kula te ka wala ki jafar kula te ke kanyin kuma kan fo alayhimus salawatu junubi kafarobe wala yen min rabbihim kabaya mare go bata wa rahmatun anin nemo wa ulaika wa mo nyum malu هم والفان فولا المعتدون ولا مكان جونلو تدي إن صفا كونكو والمروة نمروة كونكو من شعائر الله نيلمو ما ستالله البتو دلا تامن سيرو لتدي جيمو البتو دلا لفنان تدي نين صفا نمروة نبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام على نمو ميكا فاي حاضرة natal nabila ismaila wulubati tembo menna nabila ibrahim ya samba konko wulumbangato ninjelemu makati ala domoro bandin kola abulu atatalo safa konko kan kajubero kemar wama fangala fasi business lalje taxmalal jasi danino jiola e ma fasi domoro sotone bulula ama moje woto atamata tamola membe taryaring domanding kata marwa fana ma fangala tama taryala me alonko amanke borbati de bari tamola mo me alonka sutiyata borole ladina tagamoti tamo mesu yukanno domanding ayola tanin sago ke fasinya worula safani marwa tema hijilal kaje ke tanin sagi dingirati wala kono la damen dorong ala warawulo be timmala anatana kunol je yarala nabila ismaila belarin damen atara ala ya maro kan sidna jibril alayhi salatu wassalamu
ala taala man so e jibril yamari pour ka bankota ka banko lapi kabra banko lapi banko fetenta jinya funtita ji wa jinya la funto je wa jinya kilingo nyin wala natana ka kolongoti wala muzamzamti bi ka fo la jamjam hanni ayatara ya kolon ke pompoti nyawo nyama bara jiyo be bor kana han sinin wa kolon natana burugale kila mama ke abdul muttalib wala natana kolon ni wuri wa qisa jam fata ba kele de wa kammala man satalla aga yitandiro ke safani marwala nyin konko ba fulola famana hazal baita momoye alala bunga hijji awe tamara wala marigiye umurake ya umrani hijo kafu fala dunaha wa manke problem ti alayhima wala mujunibi tema problem te bulude tembo menna ya umrake ibado taka hijo fanan batu hijo fana wato sita ye hijo fananke nyimmanke problem ti te kan ayata wafa yeta behima katara safani marwa tema taman safani marwa tema sinya worwulala hani wonta problem ti safani marwa isa tanin sagino fa sinya worwula andi si tawafo fananke o manke basati de wonta basati woto kammala hijilalu hijjo kono kata safani marwa tema tanin sagola abe hijola tunkungol le kono komen bunda dole ba tunkungol kono la nyame bar mbadi ngolu fokale hakke dani bake na mobile batiro jita fonko kilin namma wala to dala seli kilin sina murun saman insha Allah mbe murunna ka ayo ka commencer aya keme ayatal lulu ani warawula ka commencer inna safa wa marwata mba commencer laje ka continue nin ko meta mi la janna doron ibajela rekoto nyintena tano la mobile sifa kalibe konton alibadi ma yaqub siselamu bagadaji sato kono jang jimara base banko kan bi talata lumbala December karo manam September karo atili muwang anin killing 2021 ngabita ke wala ka fale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu